Whawhetai ki pia ko taritari fia e toko taha ko toa pē. Whawhai ko si sukalaisi pe mihe nuka lofa church family ki tau ako mihe wholofola o tua i e fia fini. Pea ko amanaki pē ku whainga maari e mea ko toa pē mi api pa koe maulotu e mo e whakatau wange ki tāpu e kina ki mau tolu e he o tua mafi. Tau hanga mua ke iki he lotu. Sihova o ngai kau tau. Mau tukulolo atu ki he awhiona. Mau kore ho toko ni. Tāpu e kina e toko taha ko toa pepe mi ho wholofola, pia ke langi ia ho huawha, ia klaisi su ko mau whakamo ui. Emeni. Tohi ko ia a Efeso pa koe wahe hono ni ma, ves ko ia hono taha wha, ki he vesi ko ia hono taha walu, pe hono lau. Ko ia oku pehe e ia a koe oku mohe, pea tuu hake mei he mate, pea e whaki e kalaisi ai māma kia te koe. Ko ia mou wakai ke mou a ewa whaka ehi, i kai hange koe vare, kai hange koe poto. O ngāwe aki ai kua ngake lelei, koe uhi o ku kovi ai ngahi aho. Ko ia ke oua na mou ta e poto, ka mou ilo, pe koe ha ai whina ngalo o eiki. Pea oua na ako nā i he waine, aia o ku tupuai ai whakarieria, ka ke whonu aki mou tolu i he lau maari e. Patawang mo e kika ne tāpu e kina ki tau tolu pa me he wholofola. Hoko atu e ni pa me he wholofola ko ia i he pōtu si tēnā ku lawe ma ki tau tolu. O whilawe i pa mo e ves ko ia hono fulu maa whaa pe hono whakarea. A koe o ku mohe. I he rea whakapritania whai mo fuange. Wake up! Ke tau a ki o lunga. Pea kui kai koe uhinga nia o ku tau mohe hange koe mohe koe ia i he pouri. Koe whainga mohe ia koe ni koe whainga mū noa ia te tau tolu ki he ngahi mea koe ia o ku hoko i he aho ni. Whatonga i he lawe koe ia ai wholofola ai o toa te tau tolu. He kune talamai ke a koe o ku mohe pea tuu hake mei he mate pea e whoaki e kalaisi ai māma kia te koe. Kainga. O ku mahu inga au pito ke tau a i he tau tangata koe ni. Mahu inga au pito ke tau a. O whakatoka ngai ai kuonga koe ni tau mo ui ai. Oua te tau mū noa. Oua te tau tawhe noa ia pe. He ngahi tawhenga e aue aho ni. O ngahi tawhenga e tala noa. Ngahi tawhenga koe ai mo ui he aho ni. Ka tau a o whakatoka ngai ai mea koe ia ke tau whai. Tala mai he wholofola te tau tolu. Ke tau a pe me he mohe. Koe whainga mohe koe nipe koe whahinga mū noa ia te tau tolu. Ke ngahi mea koe ia kuhanga he whiri o whakahuhu maari e mai he ahon. Tala mai si sunga te tau tolu e koe speri. Koe toko taha kai haa he kai ki haa uia tala mai kua wente ato kai haa. He koe konga lahi taha koe i he lawe koe a si su uia. O ku pau ke mateu teu pa kua pau ke haa uia he whaunga hala ke tau misi ki ai. Pea koe ui koe whaunga koe ia kou to'o mai e konga ko e ni ka te tau tolu. Ke lea ngahi kai haa maari e taha koe aho ni. Whanongo le kau ki lawe ka te koe. Koe ngahi kai haa maari e taha aho ni ka kai peu tau whiohi mo ia. Pea koe ui koe tau whiohi mo ia o kune ilo e ia ki tau tolu, ilo e anga e tau nofo, ilo e taimiu tau mawahe ai, me taimiu tau whoki mai ai. Pea kune osi whakatoka ngai e ia ai mingi i mea kotoa pe. Pea koe taimiu koe ku kai haa ai, ku kai whakatoka ngai ne kai haa ana. O ku osi e taimi lahi ia, mo taimi loa, pea toki whakatonga ngai e ne kai haa. Ia ki whai pulopula i api. Teu e ki whai pulopula ke tō tau e tau ni. O reu hau whatonga ngai, iai whai hange ko ki manifi e pulopula. Pea ku whatonga ko ki manifi hao lau hake, ku puri e konga lahi e pulopula. Pe mai rewa, he tō taha koe ni ngā ue koe ni i he maala pe mai ko e tama ko ni ku ne ilo i pe e ia si lo e ia apini anga ko ia tu ko ia fare anga taimi ma vahe ai me taimi mo ha wai ko e ku poine ko tala no ke ko fa fangu e tau tole kala isi he ke ilo e firi o ku takao fi holo pe ia o ku taka i holo pe ku ne osi maka i ia fa tonga e tunga ku ia mo ui he aho ni he kai ki ha we firi pe o fa tu tama ke me ani ka koe te ke au hai Ikai. O ku hu mai he ngahi whakapoto me ngai whirio i kehe. Kau ke mea whakaofo hoko heni. Tala mai rewa he wholofola ia ko ngā whakaosi. Ke tau ame he mohe pea tuu hake me he mate. Pea e whoaki e kalaisi ai mama ke te koe. Ka pau rewa te ke
pau rewa te ke tua, tau mai ke tua ke mihe mate. Kono toi whakarea taha, mihe mau taimi. Ia ngai mea ku te whai mau taimi au pito. Hala ke hane aonga, hala ke hane tokoni ana i taha. Tala mai ke tau mihe mo he pea tuhake mihe mate. Pea hoka tu rewa wholofola. Pea e whoaki e kalaisi ai mama ke te koe. Koe hae whahinga mama ko ia koe mama yo e ne wholofola. Koe mama ia hono lau maari e maoni oni. Koe hongo mama la lahi au hanga e kalaisi o whakaulo ai e tau moui. O kune hanga whakamama ngia ia ki tau tolu. Koe mama e ne wholofola pe mohono lau maari e maoni oni. Ke lea taimi ko ulo me e ne wholofola o tala atu e ne wholofola ki ho loto o whatu tahamaki e nahi a. O kai koha mea nei mehe otua. O kune talatu ke te koe. Pea hau hono lau maari maoni oni. O kune whakahivia. O kune tokonia. O kune o ato e mahalohi ke te koe. Pea hoko atu rewa. Ai lave ko ia ai wholofola he meso no tahani ma. Ko ia mou wakai ke mou a ewa whakaehi. I kai hange koe vare. Kai hange koe poto. I kai hange koe vare. O anga whewhe. O ke lo i e vare. Tau whaafai fui tau tolu pa tau whakaukau na ku iai naha palapare ma ke ne whakaukau e tolahi no tolu kou kai ke ako i kai. Koe vare koe ni he lave koe a sisu he wholofola he ni. Hanga sisu o mai tau ke ua na tau a ewa o hange koe vare kai hange koe poto. Koe whainga poto koe ni koe poto whakaotua. Koe whainga vare koe ni u lave koe wholofola koe vare ia me ngahi mea whakaotua. So kau ki tala no atu ke toi mamahange. Koe toko taha koe kei tene mao e poto whakatoa o ku vare ia. Pea koe ne whai tūtu uni o whai tūtu uni whakai tangata pe. Whai tūtu uni whakai whakakaukau pe ne whai tūtu uni ana. He koe kene ilo e ia whamahamahalo pe ki he kaha u. Whamahamahalo pe ki he mea hoko mai. Koe lahiange e ne whamahamahalo o vale pe ton. Pea taha nei ke ngāua ke kakai whairia koe laki. Si laki tama mea. Laki tama mea o kuia he wholofola koe vare. O ke ilo e wholofola koe ka mea koe laki. He koe mea kotoa pe, o ku whakotuu ia e sihova. O i kai ke iaha ata e whe riu waki, pe mehe otua koe ia o ku tau lotu mauiki ai otua e wholofola. Pea tala mai rewa he wholofola heni. Oana tau a ewa o hange koe vare. I kai ke ne ilo e whina ngalo e otua o kuia koe vare. Koe taimi kau kai ke ilo ai he tangata e whina ngalo sihova. Kai ke ne ilo e ia tau mua e otua. Pea hanga rewa hei wholofola hulu i mai tō taha ko ia. O koe ke poto ia. He ku hoka te wholofola ka tau a ewa o hange koe poto. He ku hange koe poto o whewhe. Ves ko hono taha ono. O ngawe aki ai kuo ngā kelelei koe uhi o ku kovi ai ngahi aho. E ka inga ko whaam ki uwhamanata atu te koe o ku kovi ai ngahi aho. Tala mai he wholofola e o tua. Tau ngawe le rei ake kuo ngā. Tau ngawe le rei ake taimi. Tau ngawe le rei ake whenga maria mai he o tua. Ia taimi lau tau wha lama whainga maari ke ha, ke sauni, tau lama whainga maari, ke whamu whai e mea koe, i kai, tala mai he wholofola, tau ngāwe aonga ake kua ngā ke le lei, he oku kovi e ngahi aho. Lahi au pita ngahi mea ia he ahoni, oku i kai ke ilonga hono kovi ona he ahoni. Oku lolo atu koe whono ngā pia moe mo ui pia toki ilonga mai rewa ai. Pia tau pe he rewa, hana i kai ke ilo i ai. He koe ilo ia koe ia, koe poto whaka o tua pe. Koe ilo ia koe ia, koe poto pe pe me sihova. He oku tala mea e o tua i hono lau maari e pe me hene wholofola, ke teki nau tolu, oku kumi ke te ia, pe aku wiki nau tolu koe kau poto. Koe ngai whaitutuni koe ia he wholofola ai o tua. Oku ui he o tua ai whaitutuni ai poto. Mātiu baka wahe koe ia hono wani maa. Nea kau tāpo au na ui he wholofola, kau tāpo au poto, me kau tāpo au vare. Kau tāpo au poto, nā nau mateu ki nau tolu. Kau tāpo au vare, nā nau tae mateu ki nau tolu. Oku tala noa e vare, i kai koe whakaukau, ka koe i kai ke nau ilo i e whina ngalo e otua, pe koe poto whakaotua te nau tolu. He toi taha tua koe i he veso no taha whituma pe mai rewa. He wholofola, ko ia ke oua na a mouta e poto, ka mou ilo pe koe hā ai whina ngalo oi eiki. Ai mua ke tau ilo ai whina ngalo o tua kāinga tonga he whiawhini. O whina ngalo o tua ke whakamo ui ki tau tolu. O whina ngalo o tua ke hākea ki i koe. O whina ngalo o tua ke ne tāpue ki i koe. O whina ngalo o tua ke ngai mea lelei ke hoko mai. O i kai whina ngalo o tua ki hakovi. Kā koe uhi koe tau tae poto. Koe kai ke tau ilo i whina ngalo o tua.
E anga fe ke tau ilo fina ngalo o tua. Te tau ilo fina ngalo o tua, ihe e tau komi kia te ia. Ihe e tau lotu kia te ia. Ihe tau aluhe ne folofola. Koe ako naki malu fai folofola ke te au. Ia ngai tai me taha ku whangau ke rea koe ni, ke te ongongo fua, ki he rea lau maare ma oni, be sensitive, ki he leo koe lau maare ma oni. E whatahata ke, o rebe ko tala noa tu moha taha. Pea ko ngoi ko tala noa koe mo ia, si ia mea kune fie mau whainga taha ia tō taha ko ia. Pea koe ke te tatari, e fie mau ia ke toko ni ia tō taha ko ia. Te siot ki tō taha, o kei ke ne hanga whatonga ngai, ka o kei whainga maari, ke uteu he o tua maana, pea ku te hala tō toko ni. Matala noa mo tangata eiki e taha. Pea tala mai tangata eiki koe ni. Ma si osi peha o fou mai. Pea ke vahe mai ka au e fo i mea. Alu koe ia, pea o foki au ki api. Ta mai rewa he tangata eiki koe. Foki au ki api, au pe taha ko whai fo i mea na ke ai mai. Ma si e ku wafo he hau ai tā pua ki mo e makehe mea koe ia nai hoko. Koe ku poinia kou tala noa koe ke te koe i he whiawhin me wholofola ai o tua. Ke tau ilo i pe koe hae whina ngalo o tua. O whina ngalo o tua ke tā puaki, whina ngalo o tua ke whakamo ui, whina ngalo o tua ke langa hake, whina ngalo o tua ke whakaloto lahii. Pea koe taimea koe ku te whaua i he ngai pore mo ui. Koe taimea ku te hanga mālohi e ka sihova. Kai koe uhinga aia na te tae lotu. Kai ke uhinga aia, kai ke te whai e ki taha mea. Ka oku peheni. Koe taimi koe te whaua he ngai pore mo uini, mahino rewa ta oku iai e amanaki le rei au te lahi anga. Ka whakamanatu atu te koe. Koe taimi koe ta whaua i he ngai mea o mo uini, oku ne whawhangu ki ta ua. Ke ta toi tokangang ke wholofola, ke toi hiki toang e ta lotu, pa ke ilo hono tāpuaki, hono tāpuaki e oku lahi ai e le lei mo mea whai e otua i he kaha o. He tala mai he wholofola te tau tolu. Ke ua te tau tae potoka tau ilo e whina ngalo e o tua. Hange koe ni. Kai milahi tau fō tau tolu he ngahi pōre mo uipa tau ri tau weri ki tau tolu ai. Hange koe taimi koe kou lahi lahi whange whia mau sēni tihe ahoni. Koe hui koe ngahi pīlagu hike ngai mea ke ke. Pea ku te tae anga tonu ki tai ki he iki kai ke te toe a anga tonu kita hi e te wahe hongo fulu. Kai ke te anga tonu kita i he te tuku pā o whai ke o tua ngai mea pehe. Pea te alu ai pe ki tai. Kau ke ile whina ngalo e otua, o kune hanga o whakafou ki tau tolu he ngahi pore, pea koe tau fou ko he pore ko ia o tau whalala i ke sihova, koe taimea whai mea whakaofa e otua. Koe taimea whai mea lahi e otua. Oua te ke hanga whakasi ia ai mafi e otua. O ku whakaofa mau pe ai founga ia ai otua. Koe founga tangatau te nofo, siange ki he tō ai la ape whewhe. Ka pau o ku kulokula e langi aho la a pongpong. Ka pau rewa o ku ki au fia e langi e kehe e ai a pongpong. Moe hanga koe e whakamatala e tangata. Koe tau sio langi pe. Koe tau wakai matangi pe. Kau ke ilo sihova o ku ne talamai e ia e whai mea whakaofo e o tuaha ia. O ku ne talamai e ia e whakaofo e o tuaha. Ko manatu au i he ngai tau si ko hiri ange. Whai e whakamatala e a i tongan. Nake whakamatala e a maari e. Tai teu koe, taimea koe nei ki laa ia tongan. Alu ia o me mahina tolu ai laa i tongan. Pea, o mai rewa he ea, kau poto ai whakamatala ea, whakamatala pehe. O ku lotonga tō mai e a wha hui koe El Nino. Koe e a wha koe ni ku tō mai koe ia ki tongani, fia mau ke mo whakapoto mo ngau a ke vai. Koe hui e ki fuo loa la koe ia. Lotonga koe ne whakamatala i he leti o, hange koe ki taimi i he mo televisione, hange ki taimi i ne whakamatala. Ta koe ku whakatokanga te kau ngāwe, o ku lolotonga uha atu a ia. Ka koe ku marie ia i he whakaukau koe ia, ai poto koe ni he wakai matangi, me tau whakako ni pia pehe mai rewa ia, ne whakamatala. Ka o ku pure pea sihova ia, ki he ene taimi uha mo e taimi laa. Ko e hanga ni e whakaukau mo e mau ai tangata, mo ilo ai tangata, ka ku pure pea sihova ia. Mo oni au pito peia, mo oni au pito peia. O ku pure pea sihova ia. Na e tala mai he hanga i e ai whato tolo ko ia, ai kau sioloki pe mo e kau whato tolo ko ia he ea. O nau tala mai o e ki la fuoloa, pa nau tala mai e pehe mo pehe mea koe. Ka e hau atua koe ki he taimi ko ia, ku mafuri e a ku tō e vai ia, koe whakaofo ia o sihova.
Kono uhinga ia o ku mahu ingai. Ke oua te tau ngaue he ngahi pore o mo uini. Ke oua te tau ngaue he ngahi mea ku tau whihanga hangai mo ia. Mo ngahi mea ku tau fōwai. Koe uhi. O ku iai e palani mo e whotu utu ia ai otua. I he taimi mo e mea kotoa pe o ku tau fōwai. Pe kou whaloto lahi ia maau i he whia fini. Tala mai he wholofola. Tau ilo i e whina ngalo e otua. E hanga whē ke tau ilo i whina ngalo e otua. Aki e tau tō mau. E tau tui komi mo falala kia te ia. Pe mehe ne wholofola. Pe hoka tu rewa e veso ngo fulu māwalu ia. I veso ngo fulu māwalu e wheso vai ni ma. Pe a oua na ako nā i he wai ne. Aia aku tupuai ai whakarieria. Ka ke whonu aki mou tolu i he lau maari e maa oni oni. Oua na mou ko nā i he wai ne. Aku tupuai whakarieria. Ka ke whonu aki mou tolu i he lau maari e maa oni oni. Hoko lelei hono whawhango ki tau tolu. He wholofola e otua. Ka inga tonga, koe kuonga in ke tau toi ai. Koe kuonga in ke tau tuu hake ai. Aua te tau nofo noa pe. Tau wakai koe ki hoko mai koia ai. Hu mai, ai ka inga si ai nā ki tonga ni. Nau hau pe opi alu pe tai mi mo nau pure e pisini si. Ko kai ke toi loko ilo ke i mohe pe tonga ia. Ke i mohe pe tonga ia. Whaka amu ke whawhangu ki tau tolu ke tau a ki o lunga. He koe o tua lahi. O tua mawhe ia, o tua lava mea ia, ka o ka paute tau kumi ke tau ao kumi ke te ia, e whakaofo ai tari lotu ai o tua ke te tau tolu. Ko ia ke whaloto lahia ma au pe moe amanakle rei me wholofola ai o tua, i vesko i hano taha whako ia, oku pehe mai e Sihova, a koe oku mohe, pe ke tuhake mehe mate, pe e whoaki e karaisi ai mama kia te koe. Oku whakaofo e wholofola ai o tua. Ai taimi o kune whaka māmai. Ai taimi ko e ulo mai wholofola ai o tua. O kune o mai e amanaki lelei, o mai e fia, o kune o mai e kahau o ku pau ka te tau tolu. Hai tūnga ku ke iai he fia fini. Hai mea ku ke fou atua i he fia fini. Wham ke tuke wholofola atua ke ne whawhangu ki taua. Ko tui pēr ku hanga o tua atu e tare niti kia te koe. Atu he o tua pe moe malava, atu moe poto, o atu pe moe taukei kia te koe. Kau whewhe anga hau wakai ki he kaha u. Tūmua ke whawhango ki taua me wholofola e otua. Pea ke ulo mai ele māmalahi ko ia. Na e ulo ia i he kosperi. Na e ulo ia i he historia. O ku ulo pe ia wau ki he ahoni. Ai māma ko ia. O e otua. Ia teki nau tolu. O ku nau me he wholofola e otua. O lotu kia te ia. Whatawange pea moe e ki ne tāpu e kina koe i he fia fin. Tuma ke uwha osi aki eni, puke amanaki lelei. Puke lotu me whalala o tua, o e siwa ho amanaki. O kei ofātua si su ke te koe. Pe hange koe wholofola koe e sā me, o ka iai hatangi i he pō. O ku iai e fia i he pongi. Ke tāpu e kina ki mo tolu e eiki e o tua, mafi, koe malta mai whakahe vane a Fiona. Ulo mai mua ho mā, pe hoko mai ho wholofola. Ke toi whakamo ui e amanakle lei he loto o e kau whanongo he fiaf koen. Whakafo ou e whakaukau mea moe loto me ho wholofola. Me tuke langi ia pe ho hua whahe mea ke whai e te mautolu. Ia sisu kalaisko alo pia ko ho mau whakamo ui. E meni, malo au pito o whake toa taha kotoa pe. God bless. Peace. Tuku e patakataka whai ke lau atoi tapu. Kaya ko e mia sa te ke tau